Hei, mina olen Joosep ja see on Oliver vist. Oliver. Ja täna me siis mängime movie, PlayStation movie, tantsumänge ja kõike muud ja siin on väga halb valgus. Nii, siit on veidi parem valgus. Ja me oleme siis Sveni juures. Sven, ütle tere. Tere. Ta oli siis nii lahke ja lasi oma korterit meil laenata. Ja, lubasin PlayStationit mängida. Ja. Palun mängu või. Päris aedalt tantsud on tegelikult. Kui ma lihtsalt vehi mingi kontrollerite mingi. Ja mõtlesin aasta tants. Hull aasta tants. Ma ei jõua panna täiesti nüüd, mis väljas on. Kaamera oli seal, lõpetage ära. Ei, Joosep, sa ei oska nii seksikaid liigutse. Ei oska, jah? Ainult Rihanna oska nii seksikaid liigutse. See ei ole Rihanna, mida? No, Rihanna lugu siiski. Joosep paneb täiega. Joosep ja tema seksimuus. Assassin's Creed tänapäeval. Assassin's Creed on see... Etsi ju mida sa teed? Ööklubides. Lendi pinni. See ei ole jääle. Mida me mõlisime? Mõlisime teid, noh. Me oleme kaasa. See taha! Ta on mõlis! Pole ka ära! Wow, mida ei saa? No ei saa! Miks ma punkti ei saa? Friday night and she's got a date! Big place to stay out late. Up in times and wrecking machine. Ah, rock and roll party queen. Pa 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 pa. Can I have a call tonight? Baby, baby, can I be the one? Along with the all of my might. Ai, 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 ai. Et laulda üks ilus laul teile. Me teeme seda PlayStationiga, seega olge kannatlikud ja jätkame nüüd. Talk to mother wherever she goes.
I could write a fan magazine about Rock and Roll Party Queen. La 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 Rock n Roll Party Queen. Hei, mina olen Joosep ja see on Oliver. Hei. Ja meil on nüüd 1000 subscriberit. Jee! Ütle jee! Ma annan lõuga sulle. Aga igatahes tahtsime tänada kõik inimesi, sest tänu teile on meil ainult see võimalik. Ja meil on 1000 subscriberit, 500 000 vaatamist. Ja päris äge on, jah, päris äge on, üle 200 video. Ja me oleme üle aastased teinud, üle aasta. Ja see on täiega lahe. Ja täname siis kõiki, kes meid on vaadanud, kes on subscriberid olnud, kes on meie saates külalised olnud. Ja siis kommenteerinud. Kommentaare kindlasti ja vasti tuleb meil foorum, seega see tuleb lahe. Ja siis, mis meil veel on? Täna meil Stotterik, kes kogu aeg modereerib meie saateid ja värke, särke, igasugused värke. Ja täna me kõiki, kes on toetanud meid üle terve selle aasta ja kõige selle aja, mis meil on olnud siin. On nii või? On küll, jah. Suured tänu. On sul veel midagi öelda? Ei ole. Nojah, näeme võrgus siis. Jah, võrgus.